Walaupun na denggan di las ni rohamu angka raja nami, dapot do hami marlas ni roha. Molo songon na matua na mandokkon ninna, ndang sundat inna bulung molo tung pe so sangkop padia, ndang sundat uhum molo tung pe sipatupaon nami angka raja nami na so sadia. Mauliate ma, jala songon i ma hata nami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Pasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Tu julu ni tapian. Manang na tu dia pe hita mangalangka, saluhutna na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma nang di hamuna angka boru nami, amangboru nami, namboru nami, bere nami, ibebere nami. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur na pinahan, gabe na niula, mangomo partigatiga, horas pardalandalan. Di hamu parmusik nami, boha dos ma rohanta ate, taujungi ma. Asa tinahun jual tio, binahen tu panuhatan. Ala naung ro nangkin angka amangboru nami on, namboru nami, bere bebere manomba hami, hami pe naeng borhat ma, laho manabenabe nasida. Songon i ma di hamu namboru nami. Hami laho manabenabe angka amangboru nami, namboru nami, bere bebere, baen damang ma. Nami, lalu masih hami angkup do di gondang nami. Asa tinahun mual tio, binahen ma tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Nami Nababan, rap dohot rombongan. Ro ma hamu raja nami, nunga rade hami manomu di haroromuna. Hulahula nami Nababan. Rap naeng ro nama hulahula nami na niambahen Nababan dohot rombongan. Baen damang ma gondang panomunomun i. Pasu hami nangkaningan sian boru. Ai las i ma tong, ito lae, sipir ni tondi sian tulang hami na aban. Karena hami dohot imana, ahu do tong dohot imana. Jadi molo tung pe na rap sauduran hami nangkaningan, diparmasuk hami sian tulang, las ma rohamuna. Anggo di annon pardalan ni ulos ito, adong do annon sian hami tong uduran ni anakhon. Alai molo sian tulang tong godang khusus annon, so tung manang na syukur-syukur rohamuna ito da. Jadi songon i ma nangkaningan, sipir ni tondi na hupasahat hami, na huboan hami, i ma tu tonga ni alamanmuna. Pir ma pongki, bolbol ma tutu pansalongan. Pir ma partondion ni angka laengku dohot ibotongku saluhutna dohot paranmuna. Julu-julu ma nang angka pangomoan. Boti ma, boti ma. Nababan ni angka musangap tu hami, ma hula-hulamuna Nainggolan. Marbingkas ma i ma na tarpasu-pasu i ma hami beberenami sian bagas joro ni Tuhanta. Marhite naposona, anggiat ma rumah tangga sitiruon on di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni masyarakat. Adong do iboan hami nangkin sipir ni tondi. Asa dohonon ma hata ni natua-tua, pir ma pongki, bolbol pansalongan. Pir ma tondimuna amangborunami, julu-julu ma angka pansamotan. Titip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe boras pir na nipasahat nami tu hami amanta, bebere ma na manggohi pasu-pasuna. Sibotboti hami, tusi muse. Saripeon, pampunami sian bagas joro ni Tuhanta, marhite naposona. Dison adong do hami parbue pir. Asa hatahonon nami hata ni natua-tua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Tung so sadia pe na binoan nami, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Mauliate. Lumobi ma di hamu amangborunami marga Sihombing. Ro do hami dison, tulang, bona tulang, dohot bona ni ari. I ma naung manjalo pasu-pasu pahompunami sian bagas ni joro ni Tuhan i marhite naposona. Di las ni rohana, anggiat ma tutu tangiangnami tu Tuhanta i, keluarga na denggan nasida di tonga-tonga ni keluarga nang di jolo ni Tuhanta. Di las ni rohana, mura iboan hami nangkaningan songon boras pir. Adong hata ni natua-tua na mandok, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi, julu-julu nang angka pangomoan. Songon i ma sititip sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe boras pir na boi pasahat hami sian tulang, bona tulang nang bona ni ari, Tuhanta ma manggohi angka pasu-pasu. Tondimuna, luju-luju ma pangomoan. Asa sititip sigompa, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe boras pir na boi pasahat hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu, boti ma. Nababan. Rajanami, tung tangkas do huhalashon hami, huhamauliatehon hami di haroromuna, las rohanami mangadopi gokhon dohot joujounami. Di las ni roha ni raja i, nunga diboan raja i parbue pir, parbue sipir ni tondi, dohononnami ma tong songon na nidok ni situa-tua i, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tong tondinami saluhutna pamoruonmuna, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Nunga dipasahat hamu parbue pir, dalanmuna na mandapothon hami, asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean, horas ma tong hami na manjalo, sai ditambai Tuhanta ma di hamu na singkat na mangalean. Songon i ma hata mauliatenami tu hamuna hula-hulanami, raja i na mabaen dohot rombongan, alai rajanami, ala adong do hupatupa hami uning-uningan ni na mora i, pangido damang ma gondang mula-mula i, asa ro hami marsomba tu hamuna saluhutna rombongan ni hula-hulanami, i ma pangidoannami. Mauliate ma di tua ni gondangnami manang tua ni tortornami. Adong hata ni na matua na mandok, asa sianjur na mula-mula, sianjur mula tompa, baen damang gondang mula-mula, padamu tu gondang somba. Molo tung pe jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung, ro hami marsomba tu hamu saluhutna rombongan ni hula-hulanami. So tung manarita rajanami, adong hata ni natua-tua na mandok, ndang suda puruk na so sangkut jadi balia, ndang suda somba hula-hula binahen ni sinamot na so sadia. Alani ro ma hami marsomba tu hamuna hula-hulanami na mabaen dohot rombongan. Di hamu parmusiknami, gondang somba i, asa husomba hami do hula-hulanami na mabaen dohot rombongan. raja nami, dalan nami tangan marsomba tu hamuna, asa dohonon nami ma, sititi sigompa, tu dongan na ila i. Tung songon i pe, somba nami maradophon hamuna hulahula nami, asi ma tong roha ni, sai ditambai ma pasupasuna. Hami raja nami. Raja nami, marsomba tu dongan nami, coba-coba situtu nami. Alai on las, tamba las roha nami. Di huta ni angka dabu ebeng-ebeng, ro marsomba huhut mardongan hepeng. Mangihut ma tong amangboru dapot songon didok na matua. Asa bagot ma tong na marhalto dohot na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahula na manjalo, berlipat ganda ma di hamu pamoruon nami na mangalean. On pe amangboru. Adat do i, molo ro pamoruon marpangellengon marsomba, hami pe tong ro ma alaman nami gabe hamu. Alai molo pe tung amangboru, holan hela ni boru nami manang na di iboto nami na laho siaban-siaban nami. Las ma rohamu amangboru ate. Jadi songon i ma di hamu dohot lae ni iboto nami. Maju-maju dua langkah. Lae ni iboto nami maju dua langkah. Iya. Dongani ma amangboru, amangboru. Iya. Jadi, dos ma rohanta ate raja nami ate, hulahula nami saluhutna. Jadi songon i ma raja nami. Sabi-sabi hami pargellengon nami. Baen damang gondang na hombar tusi. Baringin sabatora, taboru ranting satabora, sanga ise na matora, ai koto mahasorota. Tung songon i pe na boi tarpatupa, sai Tuhanta Debata ma na mandoki pasu-pasuna. Ima tutu. Ima tutu. Jadi, didok roha ni amangboru, ala kebetulan torop do angka pariban dison. Gabe. Gabe. Asa malum do asam urat. Jadi na angka maingkon do paribanhon, rena-rena i. Oh, baik. Baik, Bu. Dohot tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat ma tong sai Debata pasupasu ma tu hamu angka hulahula nami. Asa ro patunga tu hami angka gelleng on ate. Jadi dohonon nami ma songon na nidok ni situatua i, asa bagot do na marhalto, dolok na marrorian, mula horas ni on, hela on dohot boru manjalo samisalu sian hamuna hulahula nami. Sai simaton do hamuna, sai ditambai ma di hamu pasupasuna. Sidok boti hami, raja nami. Baen damang gondang sitio, las paduma tu hasahatan. Ala naeng ro ma hulahula nami Siahaan, tulang rorobot Sitanggang, tulang Nababan, bona tulang Nababan, bona ni ari Simamora, hulahula na marhahamaranggi, Butarbutar, Simanjuntak, Simamora, Marbun. Baen damang ma gondang panomunomuon i. Jadi songon i ma marhite gokhon dohot joujoumuna, i ma di na mangkalashon, di na manjalo pasupasu parhorasan ma, i ma berenami dohot borunami sadari on, di ari na uli di bulan na denggan on. Pos do rohanami, anggiat ma pasupasu parhorasan na jinalomuna pinasahat ni i ma naposo ni Debata nangkin, anggiat ma i na gabe ojahan di na mandalani angka ariari manang di parrumatanggaonmuna tu angka ari na mangihut. Tuhanta ma na mamasumasu rumah tanggamuna tu angka ari na laho ro on. Alani i amangboru, marhite gokhonmuna, nunga jongjong marnatampak hami di pogu ni amangmuna na marangkup na marjual sigomgom nasa pangisina on. Di las ni rohanami mangkalashon i ma di ulaon pamasumasuon ni berenami sadari on. Adong do diboan hami i ma songon pataridahon las ni rohanami marhite boras sipir ni tondi, boras ribur-ribur. Asa anggiat tutu marhite pininta ni ulaonta sadari on, tangiangnami, lumobi ma tulang marga Siahaan, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma nang pansalongan. Sai pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu ma nang angka panamotan. Asa sititi ma sigompa, godang do pangarahutna. Songon i pe angka amangboru, parbue pir na boi tarpasahat hami, Debata do tong anggo na manggohi pasupasuna. Songon i ma, aturhon hamu ma tu dia ma muse on. Berenami, dison ro do hami tulangmuna. Unang ro robut digoari. Jadi di undanganmuna sadari on, i ma di na manjalo pasupasu pahompunami sian bagas joro ni Tuhanta. Las ni rohanami mangido tangiang tu Debata, adong diboan hami dison boras sipir ni tondi. Asa songon hata situatua na mandok, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu ma nang angka pangomoan. Asa tintin ma na tinopa, holom na ila siruang. Tung songon sipir ni tondi pe na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma, pinasahat ma tu hurian. Pir ma dokkon, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi, julu-julu ma pansalongan. Sititi ma sigompa, godang pangarahutna. Tung sude dia pe na binoan nami nangkin sipir ni tondi, las ma roha, las ma roha. Songon i ma jo hata sambola tulangmuna na lewat. Sada i tanda pir di haroro ni gokhon dohot joujoumuna tu hami, lumobi hulahula na marhahamaranggi Butarbutar. Hipas do hami dapot hamu, hipas do hami dapot hamu. Alani i, amangboru, di na manjalo pasupasu parumatanggaon berenami dohot borunami di bagasan partingkian on sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma tutu rumah tangga sitinori jolo ni jolma, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Amangboru, di haroronami di bagasan partingkian on, diboan angka nantulangmu do sipir ni tondi. I ma dalannami pasahathon songon pasupasu di bagasan partingkian on. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, julu-julu ma nang pangomoan. Asa sititi ma sigompa, holom na ila siruang. Tung songon i pe sipir ni tondi na binoan ni angka nantulangmuna i, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi tusi ma muse amangboru pasahathon. Hamuna, huhut diboan hamuna las ni rohamuna mandapothon hami, i ma parbue siribur-ribur, parbue sipir ni tondi. Hami pe tong dohononnami ma songon na nidok ni situatua i, asa bagot ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma tong hami manjalo parbue pir na pinasahatmuna i, sai dijaga Tuhanta ma di hamu angka panamotan. Asa sititi ma sigompa, holom na ila siruang. Tung songon i pe tutu sipir ni tondi na pinasahatmuna i, asi ma tong roha ni Tuhan, sai ditambai ma di hamuna saluhutna hulahulanami pasupasuna. Boti ma hami rajanami. Jadi songon i ma, adong do roha hamu pataridahon hasahatonnami, jaloonnami ma songon dua ni gondangnami ate. Asa pandenami. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatompa. Baen damang ma gondang mulamula, las padomu ma nang tu gondang somba. Mauliate. Taborhat hami manomba raja ni hulahulanami saluhutna, baen damang ma gondang somba i. Suang songon i ma nang di hita suhut, asa mangarade hita. Antong hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Saluhutna, dibahen hamu do las roha nami, marbungabunga nang tangan nami. I ma marhite pasupasu ni tangiang nami, i ma marhite ringgit sijujur i. Asa dohonon ma hata ni situatua na mandok, bagot do tong na marhalto, dolok do tong na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna na pasahathon i ma sombamuna, tu gandana ma di hamuna singkat ni pamoruon nami na mangalean. Alani, nunga ro i ma pamoruonta, amangborunta, ro marsomba hita pe, lumobi angka hulahula laho manabi-nabi anakhonta. Alani, angka amangboru, molo tung pe holan pengantin na boi pasahaton nami songon patarida las ni rohamuna, las ma rohamuna saluhutna angka amangboru nami. Alani pande nami, asa borhat hami laho manabi di anakhon nami, baen ma gondang na hombar tusi. Songon i do na boi tapasahat hami tu hamu ibebere nami. Las ma rohamuna, Debata do tong anggo na mambahen pasu-pasuna. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamuna saluhut. Sabola na marhapo, dolok na marhurian. Horas ma tong hami na manjalo tarlumobi hela beremuna dohot borumuna. Asi ma tong roha ni Tuhan, sai dijampai ma di hamuna singkat na mangalean. Sidok boti hami. Ima tutu, boha di boru nami. Asa tinamu tua mual tio dibahen tu panuhatan. Bahen damang ma, sitio las padomu ma nang tu hasahatan. Di bulan na uli di ari na denggan sadari on, nunga ojak anak nami manjalo pasu-pasu pardongansaripeon dohot boru ni raja i. Siala ni i, dison ro hami pamoruonmuna marga Sihombing pasahathon pagori ni sipanganon na naeng panganonta. Tung songon on pe raja nami, pagori ni sipanganon na naeng panganonta, asa manganju ma raja i. Alana on dope na boi tarpatupa hami na pasangaphon hamuna. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni situatua i: Tintin na tinopa, golang ma ia golang-golang. Tung songon on pe nuaeng, tudu-tudu ni sipanganon laho mangadopi hamuna raja ni hula-hula nami na mambahen, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sidok boti hami raja nami. Olo, ro ma nasida, ro. Parhalado ni huria. Tung songon on pe dengke na pasahat hami sian hula-hula, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Nunga be dapotan indahan sude. Nyon, adong ma be nyon. Asa kosona. Dison adong dulu hami dengke simudur-udur. Anggiat udur hamu tu dolok tu toruan mangalului jampolan na longang. Asa sititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe dengke simudur-udur na iboan ni ima tulangmuna, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe dengke na nipasahat nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu, tolu hali on. Jalang ma jalang. Udah-udah kata. Baik. Ibu kami do. Daging ulas ma nang tondi mate, bere dohot di boru. Manganhon dana las dohot pasahathon dengke na tabo, dengke na mokmok, dengke sitio-tio dohot dengke simudur-udur, ras dengke sapo, bere. Pos roha nami, marhite tangiang nami angka tulangmu dison, angka tulangmu. Asa molo nangkok pe hamu tu dolok dapotan angka baga na lomak, sai tuat tu toru dapotan angka mual na tio ma marhite tangiang ni angka tulangmu. Jadi tung songon dia pe, panarida las ni roha nami pasahathon indahan na las dohot dengke sahat. Anggiat ma Tuhanta mamasu-masuhon i, mangkorhon pasu-pasu di pardalanan ni rumah tanggamuna. Asa didok na tua-tua, tintin ma tinopa golang-golang guna. Songon i pe dengke dohot indahan na las na boi tapasahat sian hami tulangmu marga Siahaan. Debata do tong na manggohi pasu-pasuna. Mauliate, mauliate ma. Jalang, bere. Buat hamu jo indahan do lompat tu parhalado ni huria. Tengah, suru jo situa. Iya, isi do mantap, mantap dulu. Tengah. Jadi di basa naung pinasahatmu tu hami, tongtong di bagasan hahipason hami, tarlumobi ma ale Tuhan nang di bagasan sadari on, i ma ari na uli, ari na denggan, i ma di na mangudurhon anak dohot boru ni huriam, i naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon i, laos marhite ale Tuhan, mariaia jala marolopolop do daging dohot tondi nami, tarlumobi ma ale Tuhan nang di bagasan tingki on, tuang songon i nang di hasuhuton. Alani ale Jahowa, Dung tangkas do ale Tuhan marhite holong na sian Ho, tongtong do dijongjongi Ho nang di ulaonnami, tarlumobi ma nang di hasuhuton, i ma na patupahon pesta unjuk. Alani ale Jahowa, nang di bagasan tingki on, tongtong dope ale Tuhan nang udutonnami na hombar tu habatahonnami. Alani ale Jahowa, Ho ma na mamungka roha dohot pingkiran. Tarlumobi ma ale Tuhan nang di hasuhuton paranak dohot parboru, asa boi ale Tuhan mardalan dohot denggan, asa marhite nang ulaonnami nang di bagasan tingki on, asa marsangap ma Ho ale Jahowa, Debata Amanami na di banua ginjang. Tarlumobi ma ale Tuhan di las ni roha ni hasuhutonnami, i ma naung hasagathon hami. Gabe gogo na imbaru ma ale Tuhan asa margogo hami. Tarlumobi ma ale Tuhan di na laho manguduti nang angka ulaonnami, suang songon i nang mamuji pasangaphon goarMu na sumurung badia i. Jahowa Debata Amanami, suang songon i pe ale Tuhan nang di gokhon ni hasuhutonnami. Tarlumobi ma ale Tuhan nang di bagasan tingki on, di na mangkalashon las ni roha ni hasuhuton. Alani Ho ma tongtong na mandongani dohot na pataruhon nasida, asa boi tongtong di bagasan hahipason nasida, dung sahat nasida tu undung-undungna be. Antong ale Jahowa, di Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma, i ma na mangaramoti dohot na mamasumasu hamu olat ni on, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, songon i ma ate. Tunduk kamu. yang sudah bersama-sama bergabung bersama jemaat GSJA untuk sama-sama melayani Tuhan. Adalah satu hari yang bahagia, seperti pujian tadi, adalah hari bahagia di mana boleh melangsungkan pernikahan pada hari ini. Buat saudaraku ini, biar rumah tangganya tetap diteguhkan oleh Tuhan, rumah tangga yang penuh damai, rumah tangga yang sangat diberkati oleh Tuhan, bahkan Tuhan juga segera memberikan buah nikah kalian. Tuhanlah yang mengisi kandunganmu segera. Tuhan akan memberikan kebahagiaan yang sungguh luar biasa atas rumah tanggamu, dan pesan kami sebagai teman seiman, pelayanan tidak berhenti sampai di sini, tetaplah melayani Tuhan sampai Tuhan memberikan waktu yang terindah bagimu. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Mengucapkan mewakili Tamborin untuk selamat kepada Kak Gina. Selamat, Kak. Salah satu inti dan keinginan Kak akhirnya tercapai. Kami juga berterima kasih, Kak. Kakak, kami bisa luar biasa menjadi penari Tamborin yang terbaik. Itu semua karena Kakak. Kami harap Kakak masih bisa bareng sama kami. Walaupun mungkin kita udah beda, Kakak udah mau, kami masih galau, kami harap kami masih bisa bareng-bareng melayani sama Kakak.